Curilam Ardi Blockni, Bishingotini, BJP Bodolokni, Aliya Kasom, Sita Mahike, Sita Phaiha, BJP Budol Yakarwi, Tipra Mothani, Bana Rom Mani, Maplikasi Phaiha, Tiprasha Lukurok, Hekatini, Turuk Bosoni, Lukurokno, Tipra Mothani, Bana Rom Mani, Maplikasi Phaiha, Oro, Belano, one Amashinchakai, BJP Budol Yakalaka, 395. 1702 Butano BJP Bana Yakarwi Tipra Mothani Bana Rom Mani Mangplika Phaiha Oro Kok Sawik Narika BJP Budol Yakarwi Tipra Motha Bana Rom Phaine Curilam Ardi Blockni ex BC Chairman Rajiv Debroma Botini Sawik Narika O BJP Budol Belaino Khaka Changlaya Thokai Mani Bangha Hai Hini Khaka Sangya Mohai Oti Kutungo Atongwi Mania Hai Jungbo Haina O BJP Party Wo Belaino Thokaima Bangha Boinu Yashi Shurma Bangha Haini Bagino O BJP Budolno Yakarwi Tipra Mothani Bana Rom Phaine Aka Hini Sawik Narika Bo O ex BC Chairman Rajiv Debroma Bo Okokno Sawik Narika Bubagrani Khorang O Bubagrani Khorang no Hasakotorni Bupa Jagnero Kok Riwi Kalangmani Okok Ri Kalangmani Bo Mungshabo Yapri Shezagya Hayakeba Implement Khaijagya Ahani Bagino O BJP Budolo Kutungo Atongwi Mania Hai Jungbo Haina Mohaikeno O BJP Budol Niyashi Shurlaimani Bangha Dol by Dol Kok Banglaimani Dol by Dol Shalaimani Mungsabo Rinani Naya O Tipra Sharokno Hinino Botini BJP Budolno Yakarwi Tipra Mothani Bana Rom Phaine Nangka Hidi Sawik Narika Curilam Ardi Blockni ex BC Chairman Rajiv Debroma Angadi itu BJP teman, karena ni ex-BC chairman Curilam blog ni. Tinitam ni bagai negara Budol Yakarwi orang joining Phaiha. Orang Budol Yakarwi mana karena mana Budol kubui kerja, hamzang mak kerja nasile lamu, kubui calai mung bono yesi sulai mung apa hen bagai, angada ka khaba thaglia, hangi nai, buba kerani bisingo kubui nuka, kethar nuka honest nuka, tai hado khani bagai je movement khai mani, abono support khai nai. Maharaja ni movement success khainan bagai bini bono phananan bagai antine oro joining khai Tipra Sabai Turuk Bosoni Lukurok Khorok Mililayi BJP Yakarwi Mani Mangpli Kasai Phaiha Belekeno Kotor Khai Tui Baima Haikeno Wang Wati Phai Tui Baima Haikeno Kotor BJP Baimung Bai Thangka Curilam Ardi Blockni Bishingo Abono Belaino Wanama Singchakai BJP Yakalaka 395 family ni Lukurok Butars ungkha 1702 butar O BJP ni Bana Yakarwi Tipra Mothani Bana Rom Mani Mangpli Kasai Phaiha O BJP Yakarwi Phaine Curilam Ardi Blockni ex BC Chairman Bo Sawik Narika BJP Budolo Hamjakmung Kerikha Hai Hinino Bo BJP Yakarwi Phaiha 1702 butar Tuino Bo BJP Yakarnani Nangka Mungsabo Hamjaklai Mung Keri Ongmabai Usik borok tu bening orang joining Phaiha. Ini 395 family ini 1702 buta sini Tiparsa sini Turuk Bosoni ni sini Curilam blog ni andro sini joining Nung agi Budol yang teman ni. Angadi itu BJP teman, karena ni ex-BC chairman Curilam blog ni. Tinitam ni bagai negara Budol Yakarwi orang joining Phaiha. Karena Budol Yakarwi mana karena mana Budol kubui kerja, hamzang mak kerja nasile lamu, kubui calai mung bono yesi sulai mung apa hen bagai, angada ka khaba thaglia, hangi nai, buba kerani bisingo kubui nuka, kethar nuka honest nuka, tai hado khani bagai je movement khai mani, abono support khai nai. Maharaja ni movement success khainan bagai bini bono phananan bagai antine oro joining khai. Kabu bukbang matong ko je bubageran logi Phaiha borno le tamo message namus. Abo singbai already kok salajak botongo sin BJP ni no sikang nang thangar di tarpore singni logi thangnai BC wise uthan sabha ama khaine kengma taibo joining ranai tongko. Tini orang neng joining Phaiha mani puila ni samung nasing tam tongnai. Puila samung nasing uno dofani bagi samung tanani bubagerani phunung mani alamau himnani tai sini Tiparsa area wo development khainan bagi
BJP Budol Yakarwi fainai tini Churilam RD Block ni ex BC chairman bo tini sawi khnarika teibo BJP Budol rok tini bobai baksa pal tongnai rok kok salaijak tongo nungsikang thangradi tei chung ulo kifili phaiano tipra mothawano hini sawi khnarika ex BC chairman o Churilam ni teibo sai khnarika o BJP Budol tikutungo tongmani hai tini kebono kebo iasi sulaye bahaike tini tikutungo a tongi manya hai bahaike tongi manai hini sawi khnarika ex BC chairman teibo sai khnarika bo tini o BJP ni Bana Yakarwi phaimani tipra mothani Bana Rom phaiteni bo sawi khnarika bobagrani hamjakma bobagrani samungrokno kubui kathar khai tini chobano kathar khai no tilangi thangnani bagi bobagrani khorangno success khainani bagi imangno mukthang khainani bagi tipra sarokni manthai soktai rokno kaham ki tini khorang tisalainani bagi no tini o tipra mothani Bana Rom phainani nangkha hini sawi khnarika Churilam sawi mania tabuk Churilam RD Block ni lukurok tini BJP Budol tide tongno tongya salbrum bromno tabuk wati phai tei torma haike tini tei kwak sawi phaima haike no tini BJP Yakarwi tipra mothani Bana Rom phaimani nukjakha Churilam RD Block ni lukurok teibo sai khnarika ex BC chairman bo tini tipra mothani Bana Rom thani tini bo obono lukurokni bwskango sawi khnarika mohai khakchang makrui tini tikutungo matongmani hai abodolo kebo tatongni tini teibo kifili phainai haikeba tini phaidi tini bubagrani khorang khaitani tiprasani manthai soktai rokno tui chung tini khorang tisalainani joto lukurokno hastini lukurok phaidi hini sawi khnarika kokkocharkha tiprasa lukurokno hasteobo tabuk titi edisi chongmari ganarek ongui phaika ayang uyang lukurokbo haino BJP Yakarwi Bana Romani nukjakha Churilam RD Block ni bisingo BJP tai Congress CPM Yakarwi nai sini ex BC chairman Rajiv Devarma boni netrite 395 families and 1702 voters tini tipra motho most welcome this congress together samung khainai sini do phanlagi choba khainai kebel bagi bongna lamsugo sabai koi lamsugo agami dina ang teba asa khayo hello haimano birodi already tagbo cholam kendro suilong thaga bon bagai sini ani nephew Rajiv na bono belai hambai tai bus kangwa santrek step na strategy namnai bagai sambus na apre ale sini sara